Annyeong i dobrodošli na novi video na kanalu Korejski jezik. Ja sam Angelina Galjević i ja sam profesor korejskog jezika. Pa hajde da naučimo korejski. Današnja tema su nam pokazne zamenice i hajde da se prvo prisetimo pokaznih zamenica u srpskom jeziku. Kao i u srpskom, u odnosu na to koliko je nešto blizu govorniku, koristit ćemo jednu od 3 pokazne zamenice. U srpskom imamo ovaj, ova, ovo, odnosno ovi, ove, ova. Karakteristično je to da su te stvari blizu meni. Taj, ta, to, odnosno ti, te, ta. To je blizu tebi. Iz moje perspektive, znači šta je blizu meni i šta je blizu tebi. Iz moje perspektive, kako ja vidim. Onaj, ona, ono, odnosno oni, one, ona, nam je oboma daleko. Znači nije blizu ni meni, ni tebi šta vidim da je kod tebe. Opet, ovaj, ova, ovo, ovi, ove, ova je blizu meni, kod mene. Taj, ta, to, ti, te, ta je blizu tebi, a onaj, ona, ono, oni, one, ona nam je tamo negde daleko. U srpskom je to u 3 oblika, i u jednini i u množini. U korejskom je mnogo lakše, zato što imamo samo 3 pokazne zamenice. Isto ovako, šta je blizu mene, šta je blizu tebe, odnosno malo dalje od mene, i šta je oboma daleko. I ću koristiti za ono što je blizu meni. I, k je malo dalje, odnosno blizu tebi. K i co je tamo negde daleko. Co. Korejski jezik nema rodove, a množinu dobijamo tako što na imenicu dodamo nastavak dr. Tr. Uz pokazne zamenice koristimo i imenice. Kao kada bi u srpskom hteli da kažemo ova olovka, pa sad recimo ti držiš ovu olovku i ja kažem ta olovka i neka treća osoba koja nam je svima daleko drži istu olovku i to je iz moje perspektive ona olovka. Imenice koje ćemo uglavnom koristiti u korejskom su za predmet, odnosno stvar, got. Got. Ili skraćeno samo go. Go. To je ista reč, samo se vremenom skratila. Validne su obe varijante reči. Got i go. Osoba. 사람. 사람. Osoba. 사람. Mesto. 곳. 곳. Češće je u pisanju. Sad, koja je razlika između mesto, 곳 i stvar, 것? U korejskom imamo 2 o. U srpskom samo jedno. Imamo o, kao kod predmeta ili stvari. Got. Got. Čujete o. A kod mesta je got. Got. O. Ovo je češće u pisanju u odnosu na ovoga ispod za mesto. Yagi, kagi, chagi. Što je češće u govoru. I tu već vidite imamo ovo i, k, co. Yagi, kagi, chagi. U toj formi ćemo i koristiti. Možemo koristiti i neku drugu imenicu. Hajde sada da prođemo kroz sve ovo. Recimo, ova olovka je predmet, zar ne? Ja ću reći ovaj predmet. igot. Igot. Sad recimo, telefon je kod tebe. Ja vidim telefon i kažem kgot. Kgot. Za telefon koji je kod tebe. Hoda neka osoba ulicom,
I to je 저 사람. 저 사람. Moja kuća je 이곳, odnosno 여기, ovde kod mene. Ok, ovo ne mora uvek biti tako u govoru. Standardni jezik koji mi učimo ovako kao učenici korejskog jezika, koji korejski učimo kao drugi, odnosno strani jezik, se razlikuje od govornog jezika koji se koristi na ulici. Isto kao i kod nas, neke stvari izostavljamo, neke stvari progutamo, nešto zamenimo, sve se to dešava u praksi. Idemo na primere. 이 책은 재미있어요. 이 책은 재미있어요. Ova knjiga je zanimljiva. Ta knjiga je blizu meni i zato koristim 이 책. 이 사람은 제 친구예요. 이 사람은 제 친구예요. Ova osoba, ovde do mene, tu negde, je moj prijatelj. 이 사람. 그 가방은 누구 거예요? 그 가방은 누구 거예요? Čija je ta torba? Ta neka kod neke treće osobe koju govorim. Čija je ta torba? 그 가방. 그 영화는 봤어요? 그 영화는 봤어요? Jesi li gledao taj film? 그 영화. Taj neki film koji je već pomenut ili je poznat oboma. 그 영화. Taj film. 이 영화 bismo koristili ukoliko bi tačno stajali ispred postera i gledali poster za film i rekli da li si gledao ovaj film. Idemo dalje. 저 산은 정말 높아요. 저 산은 정말 높아요. Ona tamo planina je stvarno visoka. Planina je svima daleko. 저 산. 저 집은 제 친구 집이에요. 저 집은 제 친구 집이에요. Ona tamo negde kuća je kuća mog prijatelja. 저 집. Ok, imamo još nekoliko primjera. 이게 뭐야? 이게 뭐야? Šta je ovo? 이게 je skraćeno od 이것이 u zagradi. 이것이. Skraćena verzija je 이게. 이곳은 어디예요? 이곳은 어디예요? Gde je ovo mesto? Gde smo sada? Gde smo sada? 이곳. 이곳은 je zato što s pobegne gore u kružić i onda se čuje. Idemo dalje. 그 사람은 수미예요? 그 사람은 수미예요? Je li ta osoba sumi? 그 사람. Recimo, dolazi moja drugarica i dovodi meni nepoznatu osobu. Ali ja pretpostavljam da je to sumi. I ja pitam da li je to sumi. 그 사람. 거기는 영화관이에요? 거기는 영화관이에요? Da li je tamo bioskop? Sad šetamo ulicom i kao da li je tamo bioskop? 거기. 저기에 앉으세요. 저기에 앉으세요. 저기, tamo daleko, 앉으세요, sedi. Sedi onamo. 저기, onamo. 저곳은 아주 조용해요. 저곳은 아주 조용해요. Ono mesto je vrlo tiho ili mirno.
저곳, ono tamo mesto, daleko svima. Ok, to bi bilo to za danas. 여기 끝, ovdje je kraj. 여기끝. Ako imate bilo kakva pitanja, slobodno se javite. Ukoliko želite da odradite nekoliko ovih primjera, da ih ja pregledam, slobodno mi pošaljite na Instagram korejski_jezik. Hvala vam na pažnji i nastavite da učite korejski jezik. Annyeong!